khatang thogo bisikatal mamani bagai o bisikatal mamani omo kebai ne sini kaitor ne hamzak ma kai yang ma baisi जों o bisikatal no mano kepal hambiang ke sekang barian solia ke paikha eba ke thui thangbai kha o bisino nu phaya kabang man o sangsara tongo aifane nono ano kaitor kharyok ma bai जोंनो tek isa boyos te kaisa bare roi tongmani bagai sini kaitor na hambai जों sastrowo sujak tongo mawo anggono kisa sanai Ecclesiastes chapter 1 verse 9 yo sujak tongo sal ni tolawo joto tongmani rok o sem si selai mengkeri hina Ecclesiastes sajak wasok naike boni kok belai ke kebai ni sal phayo sal thango thulayo basawo salayo o ekoi rutin sini jibono kolok koto phaibo thango asayo thailayo sem o hathai rok o morok babak selai mangnus nukjagya nai nei ke kebai ne o kok belai ke kebai selai mangnukjagya no sangsaro pai dei se sal phayo sal thang sem rutin haine matango haine haifana Jesus Kristo botma hisa yang Revelation chapter 21 verse 5 di ropor lahan ke जों mano arjaga samani ang bebak no katal khlai kha nei suimani जों nugo Revelation chapter 21 verse 5 ro samani ang bebak no katal khlai kha nang omono suidi ne tamok ang pornai afro asuk thaya asogoi tongnai hai hinai saka tabok ang bebak no katal khlai nai bo ano hai hinai saka okok soi suidi tamni henba okok kebai oi to khlai bo mano ang bebak no katal khlai kha sini thim ro sujak 2 Korinth chapter about 5 verse 17 no sujak tongo je borok Jesus Kristo no oi to khlai dai Jesus Kristo no yasak nai bok ke sa phano bok katal lengkha nisa khajani akhu bukhu ro ko ang ba mungsa selai jaya ba Kristan ang phano nei phano wa songai hai phano selai jak mung kabang man Jesus Kristo no manai rok ni thani tong bai ke tong ang kaisa oro Kristan rok ni bisingo birok khata pe di selai jak mung sok khai jak tong nai bahai ke example ang sanai sekang nang Kristan yak afro noko mai kulogya ngui tong wen san song eba ke sok nung mani bagai ne nukhungo kaijia thakla yang tong mani tong hai phane Jesus Kristo no mamani yagolo tabo nang mai masali ya ya khna nukhungo walai mung kring khna omono kaisa selai meng Jesus Kristo no manai selai meng omono ini ne o bisikatal le phi omo hai niro wasogoi mano bahai selai mang bisikatal phaila ha o ekoi sal o ekoi din hi phan homao o ekoi rong o ekoi khnai hi phan sing wasoglai mane hai phan Jesus Kristo no mamane ar jaga kebai ne selai mang tong Jesus Kristo no mamane bisingtei जों Jesus Kristo ni selai mang bono mamane bisingtei selai mang kha sakani selai meng le asik nya bising ni selai meng mas tei be kabang sakna selai meng tongo apana bo telek ni selai meng bising ni selai meng ke seng nugo je ajiwo tong thogya klai seng tong mani selerei tong mani akai wei tong mani omotro beba Jesus Kristo ne mamani yaklo nor jagi thang ai gini je loi he tong mani omotorok nor jagi
Agio hangsa ya ke tong mane hangsa ge imano. Agio nakar ya ke tong mane nakar imano. Omotra bebag bising ne salai jagna. Jepro bising go salai jag phainai apro ne saka wo ni salai jag manglungnai. Omono bisi ketal waseng Jisu Kristo no manai salai mung mane ki. Khazani takhu bukhu bro. Kristo Jisu no makan ke bo ketal engkha mane ki bon. Nini konsep kalai poza hilik sengsara poza wo kebang ma tong mani sengsara ke poza kebang ma tongu kebang ma niom asar riti tongu omotor ne bebak kaha ke le tuya ne nang nai hai ke nang sole maya. For example tabok srado nukhungwo borok khoroksa theila hangke kok na kok ani ama phana thikangke ani baba phana thikangke Kristen yan kok sung tama khayana sung bereyingke sal thango sejak phana srado khay paya nang ne tama mono ho tin khlaya nang ho srado be tin ba soya de botin srado amba srado hake busi jekba maisa la ye ba Ara bor khoros ke bangos hal tapi singo se khoros khlai program sarwan ni omo kom ni ko gya kom ni poza khli ya sala rok ke to 13 din bisingo makhai bobu kom ni kosto ya se 13 din bisingo se sarwan ni kaisa program kotor ma para kotor ma no kolog roi sarwan ni omo kom ni ko gya dei se bai pa ya sen ani ama baba terok omo ta he kabang ma practice khlai phimana ang mui to mane ma sawe boni bu phayong beta theila hangke aro sra to khai na borok no khungo theima jaga apane ani baba be jekpa se no khungo ma khai phi omo suk jora daito kabang poza kabang aipane ang nirok no sanai Jisu Kristo ongkha sungno poza heleng ro nai Matthew chapter 11 verse 28 do samane to poza hilikte lengjang nirok joto borok ani thani phaidi ang nirok no lenglamar nai keboine sing tabak o poza srato khaine thangkha ke sing sal thani bisingo bo ma khaya 13 din bisingo bo sing khaine nangya bekreng khibiwani he bahasal ma pra goya kasi he omo haibu sing khoros khai thangnu nangya asikisini bagi poza heleng thangkha 40 din bising na sing kalai sakhe khlai lai mano hallelujah sing kai to lob jak theng sing no poza heleng roi tong mani bagai sing no bakha tong thor bagai sing 40 din bising ka hama khenon sin sra to no saroi mane mangke wa sogani phan phaiwe jugalani kisale lama phai omon sin poza heleng mane omo kaisa na sang saute kabang ma sin thane o poza niom asaro khaja gi tong mane sing yokha Ayu sing zai ke no ko mais masaya mangke baba sok mong thai no ko kostoro phai mai me ko log romaya nge no ko khak sang no maya ta tab kai to no ma mani ya gulo sing mais ma pai lia sing galai khena ai kin slide obo ngai thangkha omon emne sing galai khe bi khrani bolok ne ai pen kai to nai di kai to slide do kha nukhungo khak sang nama khampo omonom lai te te mama jeng nai ba an bagai tini o bisiketa ni jorawo ta khub bokhub rong no kok no sara ni nai Jisu Kristo ni thani wo slai mong to bo sing no saka ni bo bising ni bo slai mong ro nai khak sang ma bo to boi ro phai nai hamjak lai mong to boi ro phai nai obo Jisu Kristo an bagai o bisiketa ni jorawo nirok ne thani wo o bisiketa le tong thok mong sing mama hai nirok bu ma theng nei sing sarani o kok thai ron bising tei kai ter jotan saka katal ke hamar kai steng ani kok na ron mathaka ambai belai ke hambai sini sa